даҕаны дьон бэйэтин айылҕатыгар, олоҕор-дьаһаҕар сөптөөҕү булан туһанар. Ол да иһин улуус-улуус ахсын туттар мал-сал, тэрил бэйэ-бэйэтиттэн уратылаах буолар. Эр дьон илиититтэн араарбат туттар мала саха быһаҕа. Саха быһаҕа тыйыс айылҕалаах Саха сиригэр олохтоох эр киһи эрэллээх доҕоро, күннээҕи олоххо туттар туохха да тэҥнэммэт тэрилэ. Хоту сир эр дьоно сүрүн үлэлэрин таһынан бары балыктыыллар, бултууллар. Бу төрүт дьарыктарын ахсын туттар быһахтара тус-туспа. Онон бүгүҥҥү биэриибитигэр хоту сир балыксыт, булчут дьонун ураты быһахтарын туһунан Николай Слепцов билиһиннэриэҕин. Баһаалыста бу дьарыгын туһунан кэпсээрэ. Бу дьэ, бу быһахтаргын кэпсээрэ. Хас сыллаахтан бу быһаҕы оҥоруунан дьарыктанаҕын? Төрдүс сылында били. Ээ. Бу буола хайдах быһах оҥорор буолбуппун дии. Манна буола технология учуутала тохтообута. Уруйбута. Онно уровня частар көстүбүттэр. Ылабын дүйэтаҕым. Ээ, аха. Онтон дьиэбэр быһахтар оҕотла. Дьиэбэр быһахтары кыралаан дьиэбэр оҥордоҕум дьон. Онтон интириэһиргэммин оҥорор буолдум постепенно. Аҕам оҥорорду. Оны көрөрдөхпүнэ көрөөччүм. Кадыр иһин технологиятын билэр курдук ханаангын ылыстаҕан дии. Хадда тириһин има болтон тон сөбүлээн сүтүм. Онтон оҥорор болтум. Дьэ бу быһахтарбыт туох мөрөтлаахтар да или Урталаахтар ha. Дьэ кэпсээр ha. Чэ манта хагалыкка. Окси, көрүҥ эрэ бу. Дьэ бу туох быһаҕай? Бу олоҕуна быһыыта хотулуу быһыылаах быһах. Бу атын соҕус. Например, центральный устарга бу маннык бу хаҥас такие быһах. Биһиэхэ була атын соҕус тугу быһыыта. Бут түөр буолар. Үстээх бу. Хороҕор үөһэ суох буолар. Бу туохтарын материал бу биһиэнэ буоллаҕына манна туох тихой хуох тихой. Оннук ээдьи. Оны бартан да акастан булun. Акастан булun. Бу тугу биһиэхэ була туох була леса тундра. Туох эрэ үүнэр. Тиит мас эрэ үүнэр. Бу хатын да. Бу була карельская береза стабилизированная. Стабилизация бэйэм оҥоробун. Барытын интернеттен көрөн, опсайынан тааҕан, үөрэтэн. Сыыһаҕар халтыгар үөрэнэн да. Оннук ээдьи. Бу тимирдэрим буолла, мен соҕуруттаа кастыбын. Тимирдэрэ арас аныгы тимирдэрэ акастыбын ароҕор ким хайдах акастырынан порошковый диэн баар аныгы үйэҕэ шөй тимирдэр омук кеннере. Российскийдер да туһанабын. Опсанан нержавейкаттан оҥором. Манна буоллаана киһи барыта үксүтэ туох балык балыбиэҕэ. Ууну кытта өрүскэ. Олин буоллаана дьэбиннери буоллаана хөбүлэбэттэр. Олин нержавеющий улаатыллар. Көр онтон дьэ мантыкайдарын төһө сытыылары сытыылар бөҕө да. Тыа. Дьэрэ иккис быһаҕы кэссээри туох атыннааҕый маннааҕа? Бу буоллаҕына суох центральный Россия акаастаабыттара интернетинэн. Ээ, эйиэхэ акаас биэрбиттэрэ да? Тыы. Баҕарды оҥорон Бу буолла балык киэнэ. Балыксыт киһи. Бу мантыгар специально балык тохтах. Аа, балык ою тохтах. Ага, оны чарас буолла балык киэнэ. Ээ, тимири дии. Чарас буолла. Эмиэ нержавейка. Бу буолла. Хаска тылыгын ыйда? Отон тимиртэн материалтан тутултах. Бу буолла тугун бу хаҥырдыттан бу биир сыл буолла хаҥалаабытым тиснение по коже Ээ. Бу маны тисни бэйэн тиснение. Бэйэн тиснее диye. Ээ. Бу буолла кожаны специально атлаабын тохтен растительное одубление диэн аттына. Аны пластилин курдук илитен баран бэйэн тиснение. Бу, например, штамп. Эмиэ хакастаабытым. Харысхал штамп эркиигени. Ээ. Бу буоллаана Самараттан сакаастаабытым, чупуга оҥотторбутум. Ээ. Ото маны бу оборудованиеҕын даларгар балай хаччы барар буллаайыт. Ди? Ото маны хайдах тигаан илии да бу? Илии барта. Бу илии. Бу миигинен тигаан да? Бу ми бэсэк курдук түһэрэҕин дии тиснение. Аа, тиснение. Отон жабы туох быһаҕайда? Бу тоҥ балык кыар быһах. Ээ. Усуйааннар оттон Бу маннык уһун уһун буолар. Икки силигинэн тутарга. Игинэн эрдэ кэлбит китэбитэ буолла. Тоҥ балык кыар. Боруобалыктаах этибит буолбут. Технологията буолната. Ээ. Сиһиттэн саҕалыгын. Сиһиттэн да? Ээ. Бээтигэр эмиэ туохтах. Бу буоллаҕына тайах муоһа, маннааҥҥы тайах муоһа. Бу дии. Чэпчэки эбитчи. Хата мен туттахха чэпчэки баҕайы эбитчи. 21 сантиметр. Для строганины. Температура воздуха минус 35 градусов. Бу буллаана бу боростуой соҕус хайыырга иллаһалларга диэбит курдуктар. Хаҥы рабочай быһахта. Бу була туох кene? Балык, дьукула кene. Ээ. Дьукула туга була. Бу манта була көмүс кene була. Чо буоллар сыстар балыкка. Дьукулаларга. Оны чараас буолар. Мантата. Бу манта чап чараас тимир буолар. Дьукула кene. Эн холоро бу маннык бартын араардын ону бу уже бэйэм билэҕин буолла дии төрөөбүт дойдун урут уруккаттан балыкка булка сыһаннаах ки юколаны оҥорорго маннык быһа хордук бассарин диэҥҥин токкуйдугун буллаа дии. Ол иһин ол онно сөптөөх тугунан быһахтар оҥорон таһааран бу дии. Хоро Боробалаан көрбүтүн юколаны оҥорон. Үчүгэй Үчүгэй. Дьоннортон ыйытылаһан, аҕам эмиэ кэпсээччи. Эбэм да кэпсээччи, табаарыстарым балыксыттар буолар. Аны итхаян туохтан. Бу бар, например, бу биэттэрэ обычно буоллаҕына туох центральный саха эригэр буоллаҕына 15 сантиметрдаах орто быһах дииллэр бутта. Бэйэ буолла манна орто быһах диэн 17 сантиметр. Уһун буолар. Уһун эбитти. Уһун буолар. Аа, бу 17 сантиметрдаах дии. Ити 18. Ээ, бу 18 17 18 примерно. Пятиминутка астыргар тириитэ үрдүгэр булуохтаах, оччо чэпчэкитик быһыллар. Төттөрү буоллаҕына быһах ханнык баҕар сытыы быһах ылбат. Үрдүгэр гыныахтаах оччону лаппа чэпчэкитик быһыллар даҕаны уонна үчүгэй аккуратный буолар. Дьүннээх хоту пятиминутката диэн хамнаабытынан балыгы астыыгын. Сыппыт, күн сыппыт, икки күн сыппыт, чаас сыппыт буолбатах. Билигин тахсан кубу хамнаабытынан хатырыктаан, астаан бу курдук дьаһайаҕын. Николай Егорович, ото буоннары күшүгэй мааттан быһын тиригиргибин эбин хачы чемодан хатар дьити чемоданга тух баар дьире. Бу боллаҕына, аҕам боллаҕына кастар, юный кастарестин кружоктаата. Ээ, манна шталлаабыта дааҕын? Ага. Технология что что. Ага. Аны боллаҕына кырдакта көрөр боллаҕына. Ато уус диэн аттылар манна. Ага. Оттон да ол аҕан оскуолатын бараҥҥын бу быһах оҥорор иин буоллаҕын. Оттон этэллэр туох эрэ баар буолаах дииллэр. Ээ, Тыый! Бу кэсээр. Бу отучча жыл оҥорбут кружок оҥорбутун туохтара Кружок оҕолоро оҥорбут туохтара диэ. Үксүлэрэ оҕолор геннер. Григорьев Андрей, тохсус класс, Казачьи, Усьянский район. Твердым что составите его, блин? Э, руководитель Егор Николаевич, Николаевич Слепцов. Көрүн-көрө бу оскуола оҕото. Оҕолору үрдээҕин бу. Туярымы ходим. Бу коллекцията постепенно өөр-дөр мустаҕа оҕолор кэллим. Бу манна интэриэһинэй бар. Араас оҥоһуктар буолла да. Барылара уонна атын атыттар. Атын дьоннор буолла. Бу мин оҥоһуктум. Ээ, да? Үрүҥ эһэлэр. Хо, бөрөл. Ээ, бөрөл. Хайдах инник сыһа көрүөх Буккуллубутта. Бу көрүҥөрө бу улуйа турар. Хаарбах киһибин бутта бөрөнү эһэлэр арба. Слепцов Коля үһүс класс оҕото оҥорбут дьиэ. 86 сыллаах. Итинне, конечно, папам көмөлөөр займы. Аха. Көрүҥ. Бу үһүс класс оҕото наһаа сүдүк оҥорбуккун, оҥорбуккун диэ. Билин да хатырын буолуо. Аттан хайабыт киһи диэн да. Ылсыбыт киһи диэн да. Ылсыбыт киһи диэн да. Бүрүҥ Бу ахан буоллаҕына бу оҕолор оҥоһуктарын барытын оҥоттор-оҥоттор мунньан иһэр эбит да? Аа, мунньан иһэр. Ээ. Аны быыстапкаларга туох буоллаҕына улахан бырааһынньык буоллаҕына быыстапка оҥоробун. Ээ, аҕан оҥоһуктарынан диэн. Онтон да аҕам бэйэтэ оҥорбут оҥоһуктара бааллар дуу? Алла. Ээ, дьону көрүөххэ эрэ улахан маастары. Оҕус. Улахан ба табайгын баар этэ. Вот. Ээ, бу бэйэтин. Ээ. Көр бу аҥаар муоһа тостубут быһыылаах. А ты муус хайы хайдар А, били тонко им баҕайы буоллаҕына дии. Ханнык үлэ бу барытын кини хайдах оҥорор да илиитинэн оҥорор, кыһан оҥорор да муоһу или Бор машинкалаах кулач. Тугуна ол саҕана бор машинка диэн туох диэн Сириин кытта оҥороллор. Туох булач. Тиһи оҥорор. Зубнойдар диэн. Ага. Эн оччо билим муоска ылсабын оҥоробун диэтэххинэ дьэ Бу дугуну бар. Ото баҥаара диэн. Билин Билигин оҕолор төһө сэргииллэри билигин оҕолору маннык үөрэтиэм диэтэххинэ? Оттон ким сэргиэтилэр да. Маннык эбит. Просто бэйэн ылсаҥҥын хайыахха наада дии. Күлүтүн юр. Орду. Бу дии. Хайа наһаа үчүгэй. Күн көрсүүтэ. Күн үчүгэй таккуйдаабыт чыгын. Ити муус инник хайдар идэлэх расслоение. Оны тиэгэн инник оҥор хоһоп диэн оҥор. Бугун бу оҥолуута бар да бапталар бар корокка. Шумама деген оҥорбутун тойуттурлар баран баран. Онон албаты албаты. Трэштер. Дьэ кырдьык аттаах чемодан эбиппит да. Киһи манна көрө-көрө олоруох курдук диилэр. Көтө мана олох харыстаан ижэһдьиэххин наада буолуо дии. Дии? Булан атын маайыылар. Оҥоруктар. Бу кини оҕолорго эн маны оҥор диэн биэрэрэ дуу или оҕолор бэйэлэрэ фантазиялаан таһаараллара эбитэ дуу? Баш көрөм диэни. Чуҥку. Оҕолор хайыылар. Туох эскиз оҥоруҥ диye, тугу оҥоруоххутун баҕарар. Уруйдатар баста. Аны уруйдуур. Уруйдууллар. Онтон дьэ онтутун эн бу маннык оҥоруппаллаххына бу тугу муогар уруйдаан баран дьаалаан. Илиинэн аалан Тух дии оҕолорго кыттарын наһаа үчүгэй дьарыкчы. Бу көрүҥэр олох барыта олохтоох колорит диилэр местный. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ бу балар оттон эн оттон да бу билигин бэйэн аны маннык оҥоруоххун баҕараҕын бу. Сыаххын баҕараҕын. Оттон субук киһи дьаан Тоҕо диэтэххэ туох дии билигин тэрил оборудованиета толору буоллаҕа дии. Дии. Ити буолла мин Муоста баара буолуо. Ити биһиэхэ тугу заказтаабыта? Ме туох өттүнэн. Конечно, илиинэн оҥорор. Ордук буолумуна дуолах дуолах болар буолла. А так буоллаҕына туох диэн баар. ЧПУ диэн баар. Мен информатика учууталынан бэм еще. Аны буоллаҕына 3D моделлэринэн оҥорон аныгы сүүрээһиннэн боробулук хумаарым, боробулук хөптүтүн токурдум. 3D модель оҥорон, онто ЧПУ быһар бол. Конечно, это барыта технологиянан. Манныкка киһи туга дугата көстөр буол, ким хайда хайыр. Николай кэпсээнин кэннэ киһиэхэ биир өйдөбүл хаалар. Уол оҕо аҕатын батыһа сылдьан улааттаҕына, киниттэн үөрэннэҕинэ, эппиккэ дылы олоххо бэлэм дьиҥнээх эр киһи буһан-хатан тахсар. Тарбаҕар талааннаах, олоххо ураты көрүүлээх үлэ уонна черчение уруогун учуутала, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэхтээһинин туйгуна, Надежда Крупская аатынан бириэмийэ лауреата, БДНХ быыстапкатын кыттыылааҕа уонна боруонса мэтээлин хаһаайына, үгүс норуоттар икки ардыларынааҕы уонна Россия Саха сирин быыстапкаларын кыттыылааҕа, кыайыылааҕа Егор Николаевич Слепцов уолун кытта ыкса ситимнээх. Ол да иһин Николай олоххо бигэ тирэхтээх, туруктаах. Хаһааччыйа оскуолата Усуйаана улууһугар эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэ биир кырдьаҕас оскуолата. Ол курдук 1874 сыллаахха Хаһааччыйаҕа оскуола аһыллан үлэтин саҕалаабыта. Күн бүгүн манна 205 оҕо үөрэнэр. 2011 сыллаахха саҥа оскуола үлэҕэ киирбитэ. Оҕолор устунан бу турук уругун билигин төһө сэргииллэрий? Сэргииллэр. Сэргииллэр. Ордук тугу илиинэн оҥоһуктар баҕараллара буолуо дии. Аа. Тутан хабан. Ата оттор оннук буолла. Аха. Эрбээн, хайаан. Сүрүнэн тугу оҥоттороҕун өссө билин туру туругар? Сүрүнэн мас, маһана. Ээ. Ата билиҥҥи программанан туох дии. Сүтэ барта технология. Так, хайы, хава бут көрбүттэр генер. Ээ. Мини биле. Хата оскуола иһигэр. Оскуолаҕыт материальнай базата үчүгэй баҕайы бүттүктэр. Бу бар, как бы. Бу бу манан оҥоро сылдьаллар да? Да бу туохха биэрбиттэр реставрация. Ээ, даже реставрация оҥороллор диэҕэ. Бу оһох. Туох киэн. Муфельная печь аттан. Манна буолла 900 калорий. Тыһыынчаҕа дылы. 905 градуска дылы хайыы тахсар. Оны тугу кытхайыы улларым. Ол брас тимирдери. Тимирдери де. Ол уллубут тимири. Оттон туох свинец, олова, туох латунь бар, например. Например, бу ол туохха бу була буран цилиндре. Ралкаттан булан бар, инник улларым лепешка оны. Аны онно туох. Онтон да бу маханан тугу оҥоро сылдьаллар оҕолор мene оны. Махан да. Бу. Бу, бу. Бу була туох. Маннык туохтаах оны манна. Бэргэһэ уурар. Бэргэһэ уур. Ол токарка бар. Ол токаркаға эргитеннер оҥорул. Бу маннык тиэн туох тиэн бар. Эһиэхэ ол бырастан аттылар дии. Ол бырас оннук маннык аттыр. Бу биһиэхэ туох буолуой бу? Туох буолуой диэ? Бу туттарыллыбаххар. Туттарыллыахтаах диэ. Туттарыллар. Елка таҕа. Мана тоҥ балыгы ура. Тоҥ балыгы кыһар туох диэ. Хамсаабатын дии. Мана буола туох диэн аат уруккуттан бар биһиэхэ маннык. Ол туох диэн ааттан бал турмас дииллэр. Оннук маннык. Араастаан ааттыыллар. Эһи ким диэн ааттыгытый? Тоҥтур диэн. Тонтур. Тоҥтур. Тоҥтур. Тоҥ балык тур диэн, турар диэн. Бу туохтар муннук токаркаға бу. Атах, били остуол атаҕа, кирилис. А, онно ол, например, оҥороннор. Ача бу иһигэр оҕотор оҕо кэлэр ону бэйэтэ тугу оҥоруон баҕарарынан бэйэтэ ылан. А, баста капситар болуп, тугу оҥоруоххун баҕарабын. Бу туох сенатыннар ол, индивидуальный проект. Оны оны бастаан чертежтуур, капсия тохтуур, былаанныыр бул, ол кэнниттэн оҥорор. Төһө оннук оҥорору бу биир үлэтин? Отон хаан төрөлөр. Оны бу урок Руслан килбеппит технология. А, мен постоянно киирэллэр диэн. А, постоянно да. Наһаа шейди. Маннык өссө маннык мантыкайын кытта оҥорбуттар. Дьэ, кырдьык, эмиэ улахан быһах оҥорор улахан дьоннор иитиллэн тахсыһыктар бу уже мас быһахтарын номнуо оҥорбуттар. Хата мантыкайдара туох эбитэ удобный баҕайы эбит бу. Бу было, например, как раз силикот был. Туох экзотический мас. Силикот тенаттан. Дьэ мантыкайгын бартын баһакаастаан ылаҕын. Ага, бу карагач. Подук бу. Ой, барта хаттахта миэхэ биир курдуктар дьин. Венге. Дьүһүннэринэн атыт венге диэн да кини бу или ис составтарынан. Бета ата биэре бу венге диэн. Бу буллаана ятоба диэн иккис в мире кытаанаҕынан иккис мас. Бразильская вишня диэн. Бразилия диэн. Бу эйиэхэ кэлиэр дылы сыана бөҕө буолан кэлэрэ буолуо. Аха. Ону ким бу бэйэн бэрдэ бэйэҥ уйунаҕын да? Бэйэн. Онтон бу карелка, это буробалан көртүм хараскала. Например, удьурҕай баар. Бу тиит удьурҕайа быйыл. Ээ, бу тиит удьурҕай. Бултум быйыл. Хатын киэнэ баар дуу? Хатын киэнэ буолар. Хатын киэнэ баар. Дьэ бу курдук хоту сиргэ сүрэҕин баҕатынан саха быһаҕын оҥорор эдэр киһи үлэлии-хамсыы сылдьар. Киин сиртэн, атын регионтан барытын сакаастаан ылыы биллэн туран дөбөҥ буолбатах. Ол эрэн баҕа санаа уонна сөбүлүүр дьарык күүһэ манна сыттаҕа. Инникитин Николай Слепцов баҕа санаатын толорон, аҕатын суолун салгыы тэлэн, муостан оҥоһуктары оҥорон муосчут идэтин баһылыа диэн эрэнэ хаалабыт. Эдэр киһи эрчимнээхтик иннин диэки хардыылаан истин.